Dei. Te, pini nangli press meet nangkehang kopi aputhak ma ne, laso abang nangli. Neli nangtum aphan nangchopha pon abang ke lahenlo lapen neli nangpha pon ateng abang ke nangtum ta nangvanglo. Nangtum aphan ta chorolo la kadokave media korte do-an lapen ingjir do-an aphan sitame. Pini labangso amei, a press meet amei kedo nangkok abang ke mo non hetjong Inglongpho KSA inut banghini. Neli kadoi aphan neli pudamde, la inut banghini la Tuliram Ronghang pen kachekrong chingkivoi atum, ne KSA along, Inglongpho KSA along ta mesen neli jirpo ta do. Lapen hodai neli chingkibom. Lasi alangliphan aning kedokde atum ta do, lake alangli matha vongvong akam lake. Lasi laso alam aputhak si neli pini ke lamvoi pinangkok-i, lake itum aphan thedung kanahok do, ilitum lason kachiputot abang ke meme dei pusi neli bangso amei nangtum aphan nangchopha ponlo. Aphrangsi abang ke itum asar J I Kathar sir aphan itum APHLC president aphan alangtum lam karbok pon. George Timung la personal, neli KSA aphan pudamde. La George Timung la personal alangli karbok kopi a-intention si labangso alam kevan ma neli arju nangkok alangliphan. Personal, neli Inglongpho KSA aphan pudamde. Neli personal aphansi neli pudam-i George Timung. Alangli ari sangho atum lake alangli atoi un-e si alangtum kehang ponchot labang ke. Lake kadokave aphan neli pudamde. Alangli lake kopine ale kecho-enji aphan do, alangli personal. Personal amen en pen ale kecho-enji aphan. Personal lake. Inglongpho KSA along ta keme atum dopik, thekser thekser abang phuta do. Lasi neli lason alangli kaningjedet abang ke neli ta manghu haklo. Jongsi J I Kathar sir ahem asor alam pen jongsi alanglitum aphu chephalangno, kursenem pu alam si alangli pu-amlo. Kursenem pusita J I Kathar sir ahem asor ke ahokpet ke Karbi avi a-ok pen le keplang kali. Karbi atum jongsi keplang thumi te a-ok avi pensi ingthum damji, konat pensi kevang ma, konat alongri ateronpi ma pusi bang ingthum damji. Sita halaso ingthum dam-et pen sita itum ke Karbi puke itum ke longdamsi longdamde. Pen Karbi keplang, Teron keplang ahut alangtum ke ave. Halabangso angdeng anta avela. Lasi alangtum ke kursenem alangtum bisar nai pusi alanglitum pudamlo. Ante labangso J I Kathar sir aphan jongje aphrang alangtum ri tarliplo ma George Timung alangli personal J I sir aphan, alangli itum la sir aphan kelang. Kopine alangli kelang selep tong aning oi do ma. Jongsi alangli la-an jongsi alangli kethe kere kachekrong aret pulo tangte non kethikhibom MAC Doctor Mongve Rongpi aphi akur ta Rongpi si tokdetlo. Jayanta Rongpi alangli parliament neli nangpaklangdet pulo lahenlo jo. Alangli Jayanta Rongpi apai ta Rongpi pusi toklo. Lake ilitum kadokave ta social media along theklongpo, lapen nangtum Google along le lang sitame theklongpo. Alangli a-biography lo. Hala dak ketok ke kopilo, father name ke Rotneswar Rongpi. Lapen mother's name to Srimati Torulata Barua Rongpi. Alangli ke MP ta man-etlo. CM ta man-etlo. Non asopo Jayanta Rongpi akehai. Neli amen ta entung ekdom ning oipiklo, laso alam en-elo pu-anlo. Sita pini alangtum laso ningjedet apotsi neli ta en nangkoklo. Mongve Rongpi aphi ta Rongpi si toklo. Non alanglitum ta jongsi ahok akangsai pote partiality abang avedet nai. Kadokave na pa, ekdom plakple pin plakple lo avedet nai. Jongsi alang ta kursenem jongsi bisarji pulo tangte halatum ta bisar nangpo. People halabangso apor alangtum amek prangdunde kente alangli. Lasi alangliphan ke CM Tuliram Ronghang si neli ketoi pusi neli pu nangkokpo. Lake KSA Inglongpho aphan ketoi ta kali. Lake George Timung akehai aphan personal alangtum chemesen ajoksi labangso press meet padotoi. Mirjeng Kro ta mesen, lapen alanglitum along keklemdun atum anta mesen. Neli kadokave aphan pudamde alangli personal, alangli George Timung masi neli jongdam nangkok-i. KSA atum ta bang akhei chinghon duk, Inglong aso akhei joknei pu alangtum chini. Jongsi alangli jongsi mo pen pulo tangte kangsai pachingbarji pulo tangte halatum ta ingsai nai, halatum ta lason press meet ingnisi labangso alam paklang hai nangpo. Jongsi paklang hai pulo tangte lake ilitum asar aphan ta diya chohang nai lake. Alang diya chohang nangkok-i la George Timung abang. Inglongpho KSA kali, lapen alangli ari sangho atum ta kali, la George Timung si labangso alam abangke diya chohang nang. Neli kechini tangte George Timung pen Mirjeng Krongbong kachetonte thepik neli chini. Jongsi ahok jongsi kangsai pusang te dak pini Mirjeng Krong kehai doji. Kaprek kaprek thedung thedung atum ta doji. Lasi dak kacheton thepik. Lasi neli pudai abangke labangso alam kaningje abangke alangli netum asar J I Kathar aphan diya chohang nangkok punon. Ako jongsi chohanghe pulo tangte penap alangli ako press meet dothu nangpo je lason do-olang Karbi Anglong ri tarlip si bisar kindar nai pu alang ta ningje nangpo. Je la Doctor Jayanta Rongpi ex MP aphan ta lason pen bisar nai pu alang ta ha Ronghang Rongbong longpon nangpo. Sita netum asar J I Kathar abang Ronghang Rongbong longpon-etlo. Chibisar-etlo, hadak ta declare-etlo. Kali lake, Karbi kali lake. Bang akhei pensi kur kepon chot. Ma lake tokvok chot. Ketokvok komane han penap ke Teron tokdet tahai, komane mistake. Ba kopine tokdet ke lake itum kursine pudam un-e. I-ok ivi si kali. Non abangke ilitum a-Karbi atum kachinine ne koson ili ta labangke manghu chuhaklo. Labangso alam kaningje. Lahai alam ke alangli inut Karbi Lo Charli Asong along secretary klemdunvek abang lahai kaningje nangji abangphu kali pusi neli jongdamji. Lahai pensi nang APHLC aphan keparemji, APHLC along kedo Karbi arat, Inglong arat aphan keparem pu abangke alangli. Labangke kemanghu nangji alam, alangli kipulo ne pudai abangke, alangli laso pen abangke alangtum aphan nangparem un-e. APHLC aphan nangkeparemji, Tuliram Ronghang ketoi aling si alangli klem aret. Ke lake alangli ta kemesen nangthek kali jeji. Mo arnisi APHLC haidet, itum asar J I Kathar, Arnam atur dak MP mandet pulo tangte. Alangli mo arnisi abang melo mante labangso kengrilo. Kehai kereng ke pini BJP po pen APHLC tahai. Ante halaso apor ke alangli konatlo kedam ponte. Alangli asomar doji, alangli akorte doji, alanglitum adon arap doji mo Kathar sar along vanglo pulo tangte halaso pilo pudun ponte. Lasi kursenem pu alam abangke, alangli labangso alam abang kaningje chokche. Jongsi kursenem pulo tangte Karbi vek nangji. Jon non isi alam lo, Bidya Sing Engleng ta lahai senemlo kente. Ronghang pen Engleng che-en longle kente. Dolang, neli amen enelo. Seta ne apor kenangsot apot dolang. Karbi Anglong inut thekser abangphu ta do dak. Bang MLA ta manlo, minister ta manlo. Hala dak ta bang kuri si che-endet atum ta dolo. Seta pini neli Karbi Anglong malo labangso alam kaningje abang do. Lapen lok tong alangtum sar aphan keparem pusi klem ma. Lasi lahai ke bang Arnam si thik-etlo. Nangli jiman le kethek chekrong seta, kopine chekrong seta, itum non aphong abangke Inglong arat abang chingrum-etlo, Karbi Anglong arat manghu-etlo. Neli pu abangke. Lapen alangli George Timung alangli pu do, ST atum aphan kapatherak pu alam si pu do. Ante ST aphan pini le kapatherak kalilo kente. Jayanta Rongpi akehai, alangli MP, CM, non Mongve Rongpi anta halabangso asomar lo kente. Halabangso asomar lo kente. Halatum aphan pu amo. Alangli pena press meet ningje hai ma. Jayanta Rongpi against ningje hai ma. Doctor Mongve Rongpi MAC akehai alangli ningje hai ma labangso alam. Ningje hai. Kaningje hai ma lo. Itum asar J I Kathar. Komatlo ketoi? Tuliram Ronghang si George Timung akehai aphan ta personal de lake. Inglongpho aphan ketoi kali, personal lake George Timung aphan si ketoi lake. Lake Inglongpho aphan anong pajuno nangne lake. Inglongpho atum ta bang ingthirjir, mesen abang pusai de. Ahori sen si PGR VGR kachesong na ko-an atum chepaduklo, ko-an kachesonglo. Laso ahut alangli ta pi pulo tangte dojoi kente, CM Tuliram Ronghang, KSA asongjapo aphan kangbai, pi pulo press meet ningje hai det kente. He? Jongsi alangli Karbi akhei aphan mesen nangji pu tangte, CM against ta ningje noi. Netum KSA asongjapo aphan kangbai ke nangli chokche sar pusi pu nangji kente. Pi pulo ningje hai det ke alangli, George Timung akehai. KSA aphan le kangbai kalilo ke, ta Karbi akhei aphan si kangbailo, Karbi akhei amoi abung atum lo mati ante KSA kente. Pi pulo alangtum bai hai det kente. Laso alam alangtum pi pulo klem hai det ke. Press meet do nangpo alangli non George Timung ta, personal press meet do nang Tuliram against. Jongsi Karbi akhei aphan kepatherak kalima kalang ma alangli ta do nangpo, seta non alangli do hai det. Lasi amena personal jongjong aphan si alangli ke, alangli J I sar aphan kopine kalang selet do. Neli kechinidai pu abangke lake. Neli Inglongpho KSA along klem abangphu aphan anta ning oi-e, neli George Timung aphan abang si neli labangso press meet pen ke alangli diya chohang nangpo. Jongsi diya chohanghe pulo tangte alangli ta penap pen amat press meet ingni hai nangpo dak. Jongsi alangli partiality mate keplakbi avong ave, jongsi Karbi akhei aphan chinghon, hala aphan alang jason ningje hai pulo tangte neli alangliphan ta pudunji athai avelo. Seta non abang alangli pu ma pu ma lasi neli alangliphan tovar cholangdinglo. Lasi hala aphi kedun atum aphan alangli arne bor-idam mane atum aphan ta neli manghudun nangne lason abangphu along ke, lason abangphu aphan ke ilitum, nanglitum tame rat along nangli nong juno dakji. Non pini Inglongpho atum anong juno daklo kente. Komatlo pajuno ke? George Timung ajoinelo. Inut ajoine pensi kadokave KSA aphan nong pajuno abang alangli chokche lake. Alangli property kali, Karbi akhei property lake. Lasi lason akam abang klemkledet nangji pu pule inut alangli student along klemdunvet. Inut General Secretary klem abang abangphu ke lason klemkledet nangji pusi neli pachinilo. To pini arjulang ma? Arju. Arju.